كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ВорхӀалгӀачу гӀиллакхехь, ворхӀалгӀа гӀиллакх дуьйцуш шейх Ӏабдул-Фаттахь боху: إذا زرت أحد إخوانك دون موعد أو على موعد سابق منه. Нагахь санна хьо хьайн вежарех, хьайна бевзаш болчарех цхьаъ волчу вахча, айхьа дуьххьара дуьйна дӀа цуьнга хьо вогӀур ву аьлла хаийтина а доцуш, йиллина хан йоцуш, хӀоттийна хан йоцуш, хьо хьайн вежарех я хьайна бевзаш болчарех цхьаъ волчу вахча, я цо хӀоттийна хан йолуш, шу шиъ хьалхе дуьйна дӀа бина барт болуш хьо цу хенахь вогӀур ву аьлла, иштта хьо и волчу вахча, فاعتذر لك عن قبول زيارتك له. ТӀаккха нагахь санна цо и хьо ша волчу вар хьан зиярат къобалдар нагахь санна цо цхьа бехказло лахахь, цо цхьа бехказло карийна, цо иштта бехк ма белхьара ахь суна аьлла, цо бехказло лахахь. Йиллина хан яра хьан и волчу вогӀур ву аьлла. Я йиллина хан йоцуш веана хьо и волчу. Хьо хьан веача и волчу, цо бехк ма белхьара сайнца аьтту бац, йиш яц нагахь санна олий, цо цхьа бехказло лахе хьо тӀелацар. فاعذره, ло цунна боху и бехказло. Бехказло ло цунна, къобал е цунна и бехказло, къобал де цунна и бахьана, хьо тӀе ца лацийча долу, цо лехна йолу и бехказло. فإنه أدرى بحال بيته وملابسات شأنه. ХӀунда аьлча цуьнан шен цӀийнан хьал а, шен хьол а, шен гӀуллакх а цунна гӀоле девза цунна. Шен цӀийнан хьал а, шен гӀуллакх а хьуначул гӀоле девза цунна. И бохург ду, шен чохь а цхьа хӀума Ӏоттаделла, тӀеӀоттаделла хила мега цунна, хьо тӀелаца а, хьо чу ваийта а, я шу шиъ цхьаьна Ӏайта а, я шу шиъ цхьаьна вистхилийта а, аьтту ца хилуьйтуш долу, новкъарло хилуьйтуш долу хӀума цхьа хӀума тӀеӀоттаделла хила мега цунна. ТӀаккха иштта и хӀума бахьана долуш цо нагахь санна хьоьга къинтӀера валахьара, хьо бехк ма белхьара, хӀинца йиш яц сан олий цо хьоьга, хӀинца аьтту бац сан олий цо хьоьга, и бехказло тӀелаца боху, даг чу хӀума а ца дохуш, хала а ца хеташ. Ма вон стаг ву иза аьлла а ца хеташ, йиллина хан яра тхойшинна аьлла а ца хеташ, тӀелаца боху и бехказло. ХӀунда аьлча шен чохь даллаш долчу хьолаца, и гӀоле ма девза цунна шен хьал боху, шен хӀусам хьал хьо чу веача, хьуна дезор доцург хила мега цу чохь, хьуна дика хетар доцург хила мега цу чохь. Цхьа хӀума тӀеӀоьттина хила мега цунна, масала, дуккха а бахьанаш вай дийца даьхча, дуккха а ду уьш. Цундела и бехказло цуьнгара тӀе а лаций, къобал е иза боху. فقد يكون جد لديه مانع من الموانع الخاصة. ХӀинца вай ма-аллара, къаьсттина долу цхьа, и хьо тӀе ца лацийча долу цхьа бахьана хӀоьттина хила мега цуьнан чохь боху, масала. Зуда цомгуш хила мега цуьнан, я чохь дона бераш цхьа проблема хила мега цуьнан, я кхин хила мега, я кхин хила мега, дуккха а ду-кх уьш личный дахарца доьзна долу хӀума, личный долчу хӀуманца доьзна долу хӀума цхьа бахьана хила мега цигахь, и хьо тӀе ца лацийча долу. أو حصل عنده من الحرج ما لا يسمح له باستقبالك وقتئذ. Оцу хенахь хьо тӀе а лаьцна, хьо чу а ваийтина, хьо къобал а вина, хьо тӀе ца лацийча долу цхьа новкъарло, цхьа хало хӀоьттина хила мега цунна цу хенахь, и хӀума ца далуш долу. Масала, вайн дукха хьолахь, муха нисло, чу веанчунна лаахь, ца лаахь, вайн гӀиллакхехь, бусалба динца догӀуш долуш цхьа шен чохь ерриг цхьа яа хӀума кховдор ду-кх цигахь догӀуш, и ца кховдийча, кхалла хӀума хьалха ца елча, иштта цхьа дика дац, иза гӀиллакхехь дика лоруш дац. Ткъа масал далийча, и зуда чӀогӀа цомгуш елахь, масала, цуьнан хӀусамнана чӀогӀа цомгуш елахь, тӀаккха и ша яа хӀума еш лелча, дезор дац иза вукхунна, ца елча а нийса дац иза. Масал ду иза вай дуьйцург. ТӀаккха и веана волу хьаша, я тӀевогӀуш верг кхин баш чӀогӀа цхьа хьашт долуш вацахь, масала, оцу гӀуллакхе цхьа чӀогӀа хӀума долуш дацахь, генара веана а вацахь, и цхьаьна уллера Ӏаш берш бу вай дуьйцурш долу, хьайн луучу хенахь ваха а, ван а йиш йолуш дерг ду иза дуьйцург. Я, масала, мутаӀеламашка даьккхича, цхьаберш хан дукха йолуш хуьлу, дан хӀума доцуш лелаш. ТӀаккха цхьаберш, Ӏилма Ӏаморна хан ца тоьуш хуьлу, шаьш къахьоьгуш хиларе терра. ТӀаккха и хьо волче веача цхьаъ, вогӀу аьлла хаийтина а дац цо. ТӀаккха и хьо волче веача, ахь, делахь, бехк ма белхьара, хӀинца со чӀогӀа хӀара дарс ца Ӏамийча ца волуш ву. Масала, хӀара тахана чекх ца даьккхича ца волуш ву со, я хӀара деша дезарг, я хӀара язъе езарг чекх ца яьккхича ца волуш ву со, къинтӀера валахьара хьо аьлла, ахь цуьнга и хьайн бехказло дӀааьлча, къобал е иза боху. Оцу хьо веана волчуьнгара и бехказло къобал е, тӀелаца иза боху. Бусалба дин гӀиллакхех гӀиллакх ду иза, ахь лело дезаш долу хӀума ду иза боху. Цхьа бахьана хьо тӀелаца а, хьо тӀевита а, цхьа бахьана нагахь санна оцу хӀусамдас, цӀийндас гучудоккхий, И гучу цо даккхахь, и цо гучу ца даккхахь, хьоьга дийца йиш йоцуш, хьоьга хьехо хьашт доцуш долу бахьана хила а ма мега иза боху. ТӀаккха и цо иштта и бехказло кховдайчи, и бехказло хаийтичи цо хьоьга, бехк ма белхьара аьлла, цо иштта и дехар дичи, и бехказло цуьнан къобалъе тӀелаца иза боху. فله أن يعتذر لك دون تحرج. Эхь ца хеташ, бакъо ю боху оцу хӀусамде, хьоьга бехк ма билла ала. Къинтӏера вала суна, сан хӀинца хьо тӏелаца аьтту бац ала, эхь ца хеташ, бакъо ю цуьнан боху иза. Бусулба динехь, бусулба динан гӀиллакхашца, бусулба дино гойтуш долчуьнца, шен цхьа новкъарло елахь цигахь, шен цхьа аьтту бацахь, эхь ца хеташ, хала а ца хеташ, и ала бакъо ю цуьнан боху. Наггахь бен нислуш хӀума дац иза. Иштта хӀума нисделчи, даг чу хӀума ма даийта бохург ду иза. Наггахь бен нис ца ло иштта хӀума. Дукха хьолахь нис ма ца ло иза, даим деш долу хӀума дац иза. Нагахь санна иштта хӀума нислой, и хӀума ала, шен цхьа бехказло елахь, шен цхьа дан хӀума доцуш ша велахь, я кхиделахь, цхьа бахьана шен делахь, и ала эхь ма хетийла боху и хӀусамдена. И цо аьлчи, дага вон хӀума а ца даийтуш, тӀе а лоцийла боху цуьнан и бехказло, и веана волчу хьешо, я веана волчу, зерате веана волчу вешо. قال التابعي الجليل قتادة بن دعامة السدوسي. Сийлахь веза хилла волу табиӀи волчу Къатада цӀе йолуш волчу Ӏелам стага, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла боху: ولا تقفن على باب قوم ردوك عن بابهم. Хьо шайн неӀарера юхаверзийна болчу нехан неӀаре хӀоттий юха-юха, юха-юха со чу вита бохуш, ма Ӏайла хьо боху цигахь. فإن لك حاجات, бакъдолуш хьайн цхьа хьашташ ду боху, хьайн цхьа кхочуш ца дича ца довлуш долу хӀуманаш ду хьан, ولهم أشغالا, церан а шайн цхьа гӀуллакхаш ду боху, ца лелийча ца довлуш. Хьан хьайн хьашташ хиларе терра, ахьа а цхьадолу хӀуманаш, массо а хӀума Ӏаддитина а цхьа хӀума ца дича хьо ца волуш хиларе терра, иштта нехан а ма ду хӀуманаш, гӀуллакхаш, массо а хӀума Ӏаддитина а ца дича ца довлуш хӀуманаш ду боху нехан а. وإنهم أولى بالعذر. Ткъа ахь айхьа и, хьайна и бехказло, и гӀуллакх хьуна цхьа карош хилчи, царна ахь бехказло ялар, церан бехк ахь тӀелацар, цара хьайгара бехк ма билла аьлчи, ахь и къобалдар, иштта хьалхе йолуш бу боху. Хьайна ахь и деш хилчи, церниг а къаьстина еза ахь боху. وكان الإمام مالك يقول, имам Малика, Дала къинхетам бойла цунах, олуш хилла: ليس كل الناس يقدر أن يتكلم بعذره. Шен и бехказло йийца, шен и бахьана, шен и тӀелаца, тӀе ца лацуьйтуш долу бахьана дийца йиш йолуш дац массо а адамаш, массеран а ца хуьлу и дийца аьтту, аьлла боху цо. И бохург вай вуьшта аьлчи, массо а бахьана дийца йиш йолуш дац, массо а хӀума ала йиш йолуш дац, масала. Чохь долу хӀума дуй, цхьа шеца шен личный дахарца доьзна долу хӀума бахьана долуш, цо, хьан делахь суна хӀокхахь дона, сийсара дона, ас цхьа хьашт доцу гӀовгӀа а йина дона, и бахьанехь цомгуш хила Ӏуьллуш ю сан зуда. Масала, я доьзалхочух йолуш, и ду сан, я важа ду сан, кхин ду, шен зудчун хӀуманаш дуьйцийла ма дац и цуьнга хьан веанчо шен бахьанаш хӀун ду бохуш, дуьйцийла яц цо. Цундела уьш ца хьехайчи, уьш ца дийцчи, цо делахь бехк ма билахьара, хӀинца йиш яц сан, аьтту бац сан аьлчи, и къобалде тӀе а лаций, Ӏаддита иза боху, эццахь даг чу хӀума а ца даийтуш. Имам Малик ма-аллара, массо а хӀума дийца йиш йолуш доцу дела. ولذا كان من أدب السلف عند زيارتهم أن يقول الزائر للمزور لعله بدا لك مانع. Цундела хьалха-хьалха хилла болчу дикачу нехан, Ӏелам нехан, эвлаяийн, оцу массо а дикачу нехан, церан гӀиллакхех хиллера боху шаьш, цхьаъ волчу зерате шаьш доьлхуш хилчи, хьошалгӀа шаьш доьлхуш хилчи, цуьнга олуш хиллера цара боху дуьххьара, цхьа бахьана хила мега хьан, тхо тӀе ца лацийта, цхьа иштта занятый ма вац хьо, хӀумма а дац хьан, цхьана ваха везаш ма вац хьо, аравала везаш ма вац хьо олий, хӀинца олу-кх вай иза, оцу гӀиллакхца гӀиллакх лоцуш олу-кх вай, сразу хьан со вогӀуш ву хьуна аьлла, и ца деш, масане хуьлу, цунна цхьана ваха везаш велахь, я цхьа гӀуллакх делахь, я чохь цхьа аьтту боцуш делахь, иштта цхьа и кечам беш олуш хиллера боху цара, цхьа хир ду хьан, цхьана ваха везаш хир ву хьо, цхьа дан дезаш хир ву хьо олий, хьахош хиллера боху цара. تمهيدا لبسط العذر من المزور فيما لو اعتذر. И шаьш хьошалгӀа боьлхуш волчу стага цхьа бахьана а хилла, цо цаьргара цхьа бехказло лехчи, цунна и хӀума дан атта хилийта, цунна и хӀума дан кечам беш, цуьнга и хӀума хьаалийта, цуьнга и бехказло паргӀат хьаалийта, аша бехк ма билахьара, эцце ваха везаш ма ву со, йоккхахь хӀара гӀуллакх-м ду сан, йоккхахь хӀинца аьтту бац сан аьлла, цуьнга и паргӀат хьаалийта, хало ца гӀолуьйтуш, эхь ца хетуьйтуш, шаьш олуш хиллера боху цуьнга. Иза хоттуш хиллера боху цуьнга. Цхьа хӀума а дац, цхьа дан везаш хир ву хьо, цхьана ваха везаш хир ву хьо олий, масала. ولأهمية هذا الأدب واقتلاع ما يعلق ببعض النفوس من جراء الاعتذار. نص الله تعالى عليه في كتابه الكريم. ХӀара гӀиллакх чӀогӀа маьӀне хиларна а, и цхьана стага ахь бехк ма беллахьара суна, сан хӀинца аьтто бац аьлчи, и хьошалгӀа веана волчу стеган даг чу дузуш долу хӀума дӀадаккхархьама а, и даг чохь ца латтайтархьама а, сийлахь волчу АллахӀа къаьсттина хӀара гӀиллакх Къуръан тӀехь билгалдина хьахийна а ду боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа. Сийлахь волчу АллахӀа къаьсттина хӀара гӀиллакх ша ма-дарра Къуръан тӀехь хьахийна а ду боху. Къуръан тӀехь Дала и хӀума иштта хьахош хилча, маьӀна долуш хила деза иза. И гӀиллакх чӀогӀа маьӀне хиларна а, цхьаммо иштта бехк ма беллахьара аьлла и аьлчи, даг чохь хӀума ца сацайтарна а, даг чу деана долу хӀума дӀадаккхарна а, Дала къаьсттина хьахийна ду иза боху. فقال في معرض الزيارة والاستئذان والدخول. Иштта АллахӀа и зиярат дара а, чуван пурба дехара а, чувалара а, и гӀиллакхаш, и хӀуманаш дуьйцучу хенахь лекха волчу АллахӀа аьлла боху: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Ткъа нагахь санна шайга юхадерза дӀагӀо алахь, дӀагӀойла шу, юхадерзийла шу. هو أزكى لكم, бакъдолуш иза гӀоли ду шуна иза, цӀена ду шуна иза, дикох дерг ду шуна иза, гӀоли дерг ду шуна иза аьлла, Дала Къуръан тӀехь хьахийна ду иза боху. Нагахь санна цхьаммо телефон тоьхна хуьлийла иза, я хьан неӀаре веана хуьлийла иза, я муха хуьлийла иза, хьо цхьанне неӀаре вахана, я телефон чухула, я вуьшта, делахь бехк ма биллахь, къинтӀера валалахь суна, сан аьтто бац хӀинца аьлла цо хьоьга, хьо тӀе ца лацахь, юхаверза алар бохург и ду-кх иза. Къобалдойла ахь иза. Юхахойла хьо. Хьо хьавеана лаьтташ велахь, цо нагахь санна хьайна цхьа бехказло лахахь, и гайта ахьа, юхахойла хьо. Я и бехказло къобалдина тӀелацийла ахьа, هو أزكى لكم. Иза цӀенох дерг ду шуна, шуна шайна гӀоли дерг ду шуна иза боху Дала вайга. Шуна шайна гӀоли дерг ду шуна иза, пайден дерг ду шуна иза. وفي هذا الأدب القرآني العظيم مندوحة عما يقع فيه بعضهم حين يحرج بزيارة من لا يرغب بلقائه، فيضطر إلى الإخبار بعدم وجوده في البيت. И Къуръан тӀехь Дала оцу доккхачу сийлахь долчу Къуръан тӀехь хьахийна долу и гӀиллакх, оцу гӀиллакхо кхачам беш хилийтуш ду вайна, тоам хилийтуш ду вайна, цхьаммо ша волче цхьаъ веачи, эхь хетий, хала а хетий, и вуха гӀо цуьнга, сан аьтто бац хьуна ала эхь хетий, и хӀума хала а хетий, цунах хьем хуьлий, цунах новкъарло хуьлий, ша чохь вац алийтуш долу хӀума дуй, и а ца алийтуш, оцу хӀуманах тоам беш хӀума ду вайна иза, бехк ма биллахь аьлчи, юхаваха везар дуй иза. Бехк ма биллахь, къинтӀера валалахь суна, сан аьтто бац хьуна аьлча, юхаваха везаш хилар дуй, Дала вайга юхаво, къобалде и хӀума, ма даийта шайн даг чу хӀумма а, и ду шуна гӀоли дерг аьлла, Дала вайна и гӀиллакх иштта гойтуш, хьехош, и тӀедожош хиларо, цо тоам беш ду вайна харц лерна. ХӀунда аьлча цхьаболчара и телефон тоьхча делахь, я неӀаре хьавеача делахь, и хьошалгӀа вогӀуш верг, я чу вогӀуш верг, цуьнга вуха гӀо, цуьнга шен аьтто бац, шен хӀинца таро яц, шен хӀинца тӀе ца лацало шен хьо, хӀинца ша занят ву, я кхин ду, я важа ду аьлла цуьнга ца алалуш, и аьлча цунна хала хетарна, и ца хуьлуш ша чохь вац алийта цо. Масала. И чохь вац ца алийтуш, делахь бехк ма биллахь, къинтӀера валалахь суна, хӀинца и аьтто бац хьуна сан ала деза цо. Къуръан тӀехь Дала ма-аллара, и аьлча вукхо къобалдан а деза иза, къобалдина юхаваха а веза иза. Делан омра ду иза. Бусалба динан гӀиллакхех гӀиллакх ду иза. И цо чохь вац аьлча хӀун хуьлу? Ша цӀахь вац цо алийтича хӀун хуьлу? ويكون هو فيه, ша цӀахь волуш цо, ша цӀахь вац алийтича, فيقع منه الكذب. Харцлер хуьлу иза тӀаккха. Аьшпаш боттар хуьлу иза тӀаккха. Оцу вукху вогӀуш волчунна хала ца хетайтархьама олий, шен и тӀелаца аьтто ца хилча, ша цӀахь вац алийта цо, ша цӀахь воллушехь. Иза харцлер хуьлу тӀаккха. И харцлер хиларал совнаха, ويتعلم صغاره منه ذلك الخلق المكروه أيضا. Цуьнан чохь болчаьрга, цо ша и алийтуш болчу кегийчара и вон гӀиллакх, и боьха гӀиллакх Ӏама а до тӀаккха цуьнгара. Ӏама а Ӏема царна иза. Пуьташ боттар дуй, и харцлер дуй, аьшпаш боттар иза а Ӏема оцу чохь болчарна, цо ша цӀахь вац алийтича. وقد ينجم عن سلوكه هذا العداوة والإحن في الصدور. Ткъа и цӀахь вуй хуушшехь, цо ша цӀахь вац алийтина хилчи, и бахьана долуш цуьнах схьадала мега, схьадала тарло дегнаш чу мостагӀалла йожар а, оьгӀазло йожар а. И веана волчунна, нагахь санна хӀара цӀахь вуй хуушшехь, цо ша цӀахь вац алийтина хилар гучудаьлчи, цунна и хиъчи, И бахьана долуш цунах схьадала мега, цунах схьадала тарло дегнаш чу мостагӀалла дожар а, оьгӀазлонаш эгар, оьгӀазло йожар. Цундела цуьнан меттина, хӀокхунна, хӀокху вон долчух тоам беш, цунах кхачам хилийтуш дерг хӀун ду, Дала Къуръан тӀехь хьахийна долу бусулба гӀиллакх ду. Хила ма деза дерг ду, бехк ма биллахь суна, сан къинтӀера валахь, хӀинца аьтту бац сан аьлчи, и ала мегаш хилар, и ала догӀуш хилар, шен и тӀелаца, и чу ваийта а, кхидӀа а шен аьтту бацахь, таро яцахь, иза вай ма-аллара наггахь хуьлуш долу хӀума ду, иза даим хуьлуш хӀума а дац. Вукхо и алар къобалдан дезаш хилар, шега и аьлчи тӀаккха юхаваха везаш хилар, юхавала везаш хилар, Дала и тӀедожийна хӀума хилар, иза царна и веана волчунна и къобалдар а, и юхавахар а, иза цунна гӀоли дерг а, дикох дерг а, цӀена дерг хилар. Оцу гӀиллакхо, оцу бусулба динан гӀиллакхо важа долу вочунах тоам беш вухатухуш ву бусулба стаг. والهدي القرآني الكريم جنبنا الوقوع في ذلك كله. Ткъа оцу Къуръано гойтуш долчу, оцу сийлахь долчу Къуръано гойтуш долчу нийсоно, оцу нийсачу хӀумано, оцу некъо, оцу куьйгалло, оцу гӀиллакхо вай лардеш ду оцу массо а вочу хӀуманаш чу эгор. Харц лерна а, берашна Ӏамарна а, и бахьана долуша, и хиъначул тӀаьхьа ша чохь волуш, хьокхо ша чохь вац алайтина хилар хиъчи вукхунна, и хааделчи, и тосаделчи, и бахьана долуш юккъе мостагӀалла дожар а, юккъе дегнаш чу оьгӀазлонаш йожар, дуккха а зенаш ду-кх, дуккха а вон хӀуманаш ду-кх оцунах хьахуьлуш. Иза массо а хӀуманах лардеш ду вай Къуръано, оцу хӀуманаш, оцу массо а хӀуманна чу эгарх лардеш ду вай сийлахь долчу Къуръано гойтуш долчу гӀиллакхо, цо гойтуш йолчу нийсалло, куьйгалло. إذ جعل بوسع المزور أن يتلطف بالاعتذار لأخيه. Оцу Къуръано и ша волче хьошалгӀа цхьаъ вогӀуш велахьа, оцу хӀусамдена паргӀато йитина-кх цо. Аьтто бина-кх цо цунна кӀеда-мерза и шен бусулба вешина шен бехказло дӀакховдо цуьнга, Делахь бехк ма биллахь, къинтӀера валалахь суна, аьтто бац хьуна сан аьлла, цуьнга и ала паргӀато йитина Къуръано. И ала аьтто бина Къуръано цунна. وطلب من أخيه أن يقبل عذره. ТӀаккха цуьнан и бехказло тӀелацар тӀе а дожийна Къуръано и хьошалгӀа веана волчунна. Вукхо шен бехк ма биллахь, шен къинтӀера валалахь шена аьлла, кӀеда-мерза цо цуьнга иштта и гӀиллакх лаьцна цуьнга и шен бехказло кховдийчи, и бехказло тӀелацар тӀедожийна хьошалгӀа веана волчунна Къуръано. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم, аьлла Къуръан тӀехь Дала. Нагахь санна шайга юхадерза дӀагӀо алахьа, юхадерзийла шу, дӀагӀойла шу. Иза цӀена дерг, иза гӀоли дерг ду шуна, иза дика дерг ду шуна, аьлла.